Assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan Yubi Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Pada video kali ini kami akan menginformasikan harga Suzuki Vitara bekas murah dengan harga terendah 40 jutaan. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan berikut 7 Suzuki Vitara bekas murah dengan harga terendah 40 jutaan. Satu Suzuki Vitara 1.5 tahun 1993 dengan transmisi manual, lokasi Medan Baru Kota Medan, dan harga yang ditawarkan 46 juta rupiah. Dua Suzuki Vitara 1.6 tahun 1993 dengan transmisi manual, lokasi Buduran Kabupaten Sidoarjo, dan harga yang ditawarkan 54 juta rupiah. Tiga Suzuki Vitara 1.6 tahun 1993 dengan transmisi manual, lokasi Bungursari Kota Tasikmalaya, dan harga yang ditawarkan 62,5 juta rupiah. Empat Suzuki Grand Vitara 2.0 tahun 2007 dengan transmisi automatic, lokasi Pinang Kota Tangerang, dan harga yang ditawarkan 72 juta rupiah.
5. Suzuki Grand Vitara 2.0 JLX tahun 2007 dengan transmisi otomatis, lokasi Jagakarsa, Jakarta Selatan, dan harga yang ditawarkan 78 juta rupiah. Six. 6. Suzuki Grand Vitara 2.0 JLX tahun 2008 dengan transmisi manual, lokasi Dukuh Pakis, Kota Surabaya, dan harga yang ditawarkan 84 juta rupiah. Seven. 7. Suzuki Vitara 2.0 tahun 2007 dengan transmisi otomatis, lokasi Ilir Timur 1 Kota Palembang, dan harga yang ditawarkan 88 juta rupiah.